ko na nga awang masaya na. Arte mo man kay ide, taong kay na. Ipaubos tayo pa lang. Kamagaan, tapos mga buutan. Agartem tayo ti balangag. Gusar tayo ti sukang iloko. Okay, tama kalawas, mabaling siguro na artumtong. Luto tayo ti sinigang. Sinigang na hipon, ken pampano, o sa rin iti bunga salamagi. Less. Walang nagigit. This one. That's it. Okay. Wow, bango! Isan eh. Wala. Tinggerek. Ta? Limusot, bebe. Babasit ah. Cube. Yes, ma'am. Kanya di ulo tataya. Ay nagkudwa pa. Nadatamti kutsilyo. Ano kaya yung order kayo? Kawanang. Wala eh. Sabi niya ko dito mga border da. Tan? Simple as that, my friend. Yan, guys. Yummy! Saan mo kalubang?
salamagi. Fresh salamagi. Pang sinigang. Karasawak. Bagas. Yum, yum. That's it. Yung titibula na. Bubbles. Adawon dili kay hipon ken ikan na. Kaado di balangig na. Balangig. Hindi may pipan amin ano doon na. That's it. Tigisan ko tatadong. Balangig. Sinigang sa sampalok. Kugyan na nun. Pait-pait na. Wow! Mapapaasim ka sa sinigang na sa sampalok. Oh. Thank you for watching. Please subscribe Leng Alan Live channel on YouTube.